Gardot Nilimonjerong Pipit Pinibirta Arjuponikha. Fisheries Department ahin pen rong mongwe ahabar lapen balijuri ahabar along langa okasu keronpon. Jakhongponi phai thongke brai CR ni Fisheries Department ahin pen lakha kre troxi soteng thanta constituency angkang rong mongwe ahabar lapen balijuri ahabar arata tumaphan langa okasu keron pachetangpon. Bang Swamai long alohiaman pen Mondol President Sam Ingleng rong mongwe Municipal Board War Commissioner Biren Teron lapen kaprek man kedo alohiatum chetongdun. Maya long Mondol President Sam Ingleng pen than pachini pon atengki bang pharo isi abang phuatum aphan ron pon longdun. Lapen kelong lelang atum aphan puthot Fisheries Department EM aphan chingki je thandam pen kipachun thuji aphan bor ipon popusi Maya long pangdak pon. Rong mongwe pen Jona Singh Tiso Karbi Anglong News. Karbi Anglong Autonomous Council pen kipanong pon hamostitin pan stame bang pharu si pan ogosu pon nasolong itum sosen hentalong stame tarik thongkep rai siarni pini itum han sosen hentalong balijuri le pen rong mongwe long ogosu kiron tarik pathik pon pini nitum rong mongwe ria long stame bang hotor jon mate bang pharu si pan ogosu pini ron pon lo asolong pen exam jen pen itu bawa soron pono sih, anu tiap hari sampai inulong paket di sini tuh di pono sih. Kita order mau pay doang sampai mau aku buat IM sarden pen itu cinggai. Aku nanti kerap aku cahang tuh sih. Aku penane kita order mau pay kali ini doang sampai aku buat itu cahang kontuji mate acun ini pada pono sih. Itu lokal ini sih kasih orang lebih baik itu sampai itu hanam pin karating pen pini ladak sampai orang. Jammu and Kashmir arlo Kulgam district along Indian Army inudaphan theklong leden. Jakhongponi phai thongkep arni Jammu and Kashmir along Kulgam district arlo inut Indian Army jawan aphan theklong ledet pusi pangdak pon. Bang swapit jong pen kiria sai deng ponlo. Bhomti arni pen ke theklong ledet Indian Army jawan ki Javed Ahmed Wani pusi pangthek pon. Bang swaputhak Indian Army jawan atum dode sang sipin pen kiri katarli padopon bomlang. News Desk Report Karbi Anglong News. Ingdeng hini United lang somipi youth amahangke thegarni pachet ondun si HSLC lapen HS asat lang ki unduna tomaphan karchupon lakhengor phonilip MSC constituency ke parlo lapen siloni jan pen kahilo kilometer pho lang somipi arong along HSLC lapen HS ki unduna tomaphan karcha jai me ke pamanpon Lason si Jakhongponi phai thongkep rai CR ne ada por phai kep apor pen United lang somipi youth ingdeng hini amahangke thegarni pen pachet ondun si HSLC angdeng pen bankre hini lapen HS bank ke thom tangrum pet pen bankre pholo charle o sumar atumaphan archopon United lang somipi youth meipu rupson krola pen kongchun bang anus ingtia tumpensi mai charipon bang sokar chwa mayalong aluhi sarpo aman pen buson rongphar principal deopani college chetongdun lapen sorkari gaubura baputeron joykison lekthi rongasar mongol singh tiso rongasar bura singner VDP David Inti Rajsai Klembang Lawrence Teron Pastor Tenison tiso bojaru KCS unit meipu Nelson Teron lapen kongchun bang Rovelson Singner anparta locharle o somar apia potom chetongdun si mayalong RDP dun Nilipen Philip tiso Karbi Anglong News. Topi ni lagi nilai tum United langsung mepi Youth Foundation Day hari ni lo. Ningkan hini kecok lo pini anbang ke pini 31st July 2023. Nitum labangso ULY ke seng lagi 2021 ningkan pensi seng lo. Nilai tum ladak langsung mepi arong ayu tum seremeni tum cematha lo metang arong apan ke kecil lang dunang jia ke nang sot la peni tum kitur miau we tum itum nang chini lo kosonsi pirthe thak kasuli bom mala pen kosonsi iletum ka unuti dun nang jima mate itum kedo ke thak ke mesen dun nang jima la so pirthe thak along la hai tum chini dun si labang so ka chini dun penajok nilitum langsung pia youth ariso nimso do anatum nitum chingrum lo la chingrum pen ajok si 2021 aning kan bang ke nilitum isi la chingrum pet pen itum isia song sengdet nang pamasin itum ULY pu United langsung pi youth pun itum se sengdet lo labang so asong ke niletum rong isi chot lake lapen ka break political parties la pu ka cherap tave lake rong isi ayura tum si lake ka seng chot itum methang arong aphan ka chelang mate ka cherap dun je aphan ing ke hang ke do ajoine sin itum la che seng lo ladang niletum song along abang ke niletum
ধরম লাহাই কাপ্রে কাপ্রে কা ধরম পনি তুম চিপুপে লাদাকে আরন কিমি মাতে লক্ষিমন ধর্ম কি এনুম তা দলো লাপেন সনসি খ্রিস্টান সেরমে দলো লাপেন হংহারি সেরমে দলো লাপেন লাসনসি আরলং চিহু লাসন সেরমে দলো নিতুম লাহাই চিপুপে নিতুম ningi siwet pen kacharap ke chetodon jia phansi nitum labason senglo la chipini bangke foundation day talon lo lancho dagali foundation day arni nitum pache tonunsi felicitation program serame nitum bipon lo la 2023 la SSLC ke pasatum la pen SSLC mate higher secondary ke pasatum la tuma pha nilutum aman ki pi mate etum kachoro jia phansi bangso jai mek deng pon lo pima penenga bangke ningarong alam nilutum arong serame lapuan papi hup ason langjo atheke bang kapre gadimben pangbardam lopulo tangte sedame labuson mitrik angdeng nangki undun atum ke ong lapen ke SS sedame nangke pasdun ke ong ben ajok sinitum ninga rong lo lapo sinitum felicitation program sedame pinisi en pondelo la so foundation de aja mega hutsi Russia along tomon ke theke Japan bankep kithinang Central Russia along arlo tomon ke theke Japan ajok ki jumnai ta bankep amuni datum apran damnang juilo lapen bank truck sike pra truck atum ke tomon ke thia hut arenga hu sonang lopusi emergency ministry pen ningjepon Maria lalong arlo edona hemasor ki joidam along boha kedo ahut thengpi ki pur kebab ajok bangner kep amunit thilotlo edon vet ang bong pen ki thia tum ke bang phoke arleng ke thela pen bang ke thom ke osomar lang pusi bang thekpon News Desk Report Karbi Anglong News Karagaw arong along rong troxy ring ma akhe atum solar project nang bilong lepu alam theka chepaklang Lakhengkor Siborjan constituency ke parlo Karagaw arong along rong troxy ring ma akhe atum chingrum si jakhongponi phai thongkep arni solar project nangki bejipu apu thak chidon dun thek the pusi ang thek chepaklang pon bangsa mai long bidi sore kelong ji aphan lapen aning kache thepik ajok APHL si me phujai kathar IAS retired aphansi alohi sarpo aman pen chophapon lapen alohi aman pen APHL se songjapu Samson Teron legal cell secretary CEC APHL se Borjan constituency committee me phu riso Teron chunbang mian sing timong lapen Borjan constituency committee klembang phubang phiatum chetong dun Mayalong tribal aso anke RSS lapen Bongo Sena aphan chire nangji atheke RSS Bongo Sena atumke BD Kanglim pensi tribal aso aphan anke kepawir deji lapen kedong thipji aphan si BD Kanglim pensi nangklem pomputa jai kathar pen rata thengno jaipon Rengma akhe atumta kedo barim akhe atumlo lapen nonapor rongruk thirklong aphi hemret nangki pri lapen longle nangki thike ningduk pik alam lo lapen laso solar project apu thake rengma akhe atumke jedon don thek the pusi pherangke atuma thengno lamthe chepaklang pon lapen Borjan constituency amuni datum kalisi kaprek diphu Sarihajan balipothar duar bagori amunit atumsi patakuri exita local amunit atumke lason klem klepuke theklong leputa pherangke atuma thengno nangpachini dun Samilang sopen long ba morning ti Karbi Anglong News